Mogu otpevaću koliko mogu pesmu Milice Pavlović. Tvoj pogled četaka i biciklerta, osjećam kako je napeto. Dok jutro stiže ti sve si mi bliže, saplet mi deluje poznato. Do moga jastuka se radi taktika, pa ide magla, magla, magla. Al takav frajer si, u gradu si lasi, da ipak pitam se, da li da zovem te da sad dođeš u stan, da ispunimo taj pakleni plan. Da pomešamo sad ljubav i strast, da kao nikada sebe ti da. Hvala, čao. Otišao on da donese čumura i drvo. Što bi vi gledali moga unuka? Evo me, vježbavam matematiku. Da odgovaram sutra.